E siria ma le 50% o tangata mariliu lalolangi a fua mai whaamai o ngaongo tōtonga e ai mai o fatu. Ka nesa, whaamai o le ate ma fatu ngao ma le maisuka. E tusa lea ma le whaasfu ma le tasi miliona tangata i tausanga taitasi. I Samoa lava ia, o whaamai o ngaongo tōtonga le mafua anga o nei ma le ufafua sei. Maurus fu ma 5% o tangata matutua i Samoa ua maua le tino puta. Ma o le afor faita wa whai o tangata mai le sifu ma le varuanga i le ono sifu ma le whata usanga le matutua. E whaingo fio na afia. O le tūlanga la matia o le soifua, e ono afia i whaamai o ngaonga o tōtonga. E afua mai le urorua tapaa, o le le tau mawhatatau. Tango fio le apa maalosi ma le le whaanga i o ina o le tino. Po le snap, o nei mea umai mafua mai whiriwhiringa tātou te whaia. E mawhaia no whaititia le afia i whaamai o ngaonga o tōtonga, pea tātou whiriwhiri tatau. Tu ule tapaa, tau mawhai mea ai pāleni, whaititia tau mawhaava maalosi, whaanga i o le tino i tebi uma, ma whātāua seki masani i whare mai. Whaia mo oe. Faya molo ainga. Change for life. The big power pace money sinna. To Brighton got time to try and win it for Samoa. Stephen Brighton is history maker. Fia lava e talofa ma lau fong fia i le nei foi i tūlau le fiafi o seisi le nei o whapoponga le tātou polkalame o le i tūlau o Taaloga lango ina le metanga luenga o le soifua ma lono ina. O le tātou polkalame le fiafi nei la whapena ona e mori mauina ni soi unga o Taaloga sa masi ia tuai ia le tātou au soka ia tunu e mamao ai le ngata foi lea nisi o Taaloga o loo whātau tai ai lau whanua o Samoa ma le whai unga o le tātou polkalame o le mai mai ai le unga o le tamirisanga o le liki o le te wila o le kirikiti Samoa o le nei tausanga lua whelua se fun malwha. Alo maia o le tātou polkalame le i tūlau o Taaloga. O loo whauau pēr le māta ina o tau mawhainga le tātou au soka anta maitai i lalo le se fuluono tau sanga le mātutua i le taamirisanga o loo whai ei fiti e sa i le se avanoa i le ipo le lalo langi e whai ei Morocco i le tau sanga fau. I Taaloga lava le tātou au i vaenga na taa aloai ma le au atonga le ana whaatoi lalo i nā ai e au tama whanau le au soka atonga i ai e lua i le ai. Na mai a le Taaloga Samoa matonga o na soso o i lea o le tātou Taaloga ma le au malosia fiti le ana wa ai ai le suia o le taalo o le tātou au ma manu malo ai a fiti i ai e tasi le ai a fiti. This time we have Lea Pai and see what she can do. Raza losing it over the sideline now, comes back for Eva, swings that in. Here's a chance for Samoa. Nelson, that's gone in. Samoa as ever. She is the one who swung that in. I'm not sure whether it was touched by Nelson or did it go in the goal. We'll try and confirm that. But boy, Samoa take the lead, and now Fiji have got hard work in front of them. That central defense of this girl Mia Afoa and Brianna Kitiona is a very tough one for Fiji to beat. Played through. Oh, Nelson, what a touch from Kelly and Nelson. Now she tries that attempt. Fiji. Downfield, Devox. Wonderful work by Lea Pai. Plays the through ball. Now here's Tautua. Good work. Lea Pai gets away from Raza. Lea Pai. Vakaloloma. Wonderful save from the goalkeeper. It'll be hard break either for Fiji or hard break for Tonga today. Lea Pai pushes the ball through Nelson. That's some good passing there. Flag is up. Working too hard in the middle, Fiji there.
And making it easy for Samoa. Here's Colandina, fires the shot. Samoa have beaten Fiji 1-0. O le nei ua whātūlanga mai Samoa le tūlanga mua i le vaenga e tūlanga lua i le auatonga. Masau whanga atua i le isi la asanga o le sailinga o au i le sailia ai o se siamupini o le nei ta amilusanga po o le semi-finals. O le semi-finals o le tātou au o le anta alo ai ma le au Solomona mai le vaenga pi. Ia tātou te talo pea ma tāpua i le alo whaiva o au alo ma whanau i le nei ta amilusanga awanso na vanoa i le ipo le lalolangi e whai e Morocco i le tausanga fou mo tamaita i lalo se fulu fitu tausanga le mātutua. Olo i mata o le fia ma le whaafitai le atua pe ato e tepa i tua. E tusa ai le whainga tā ma whita sa whea ngai ma se kalapu. A o se asosi fo i pe a wha mamalu se wha moe moe tā ua pe o le se lau tausanga. Olo ngona nā ma whina ngalo sa mori mawina le fio anga o apia. Ina ua wha manatu le lantu se lau tausanga o le kalapu la kapi o le apia Maroons. I to tonu lava o le pol kalame o le wha manatu ina o le asosi o lona se lau tausanga. Sa whai ai se ta amilu sanga wa ta ua King of Rugby Tournament. O le nei tamilusanga na whapena lava o na toi sola ma le aua apia le se amupini o le se lau tausanga o le asosi le Kings of Rugby Tournament ina ua manu malo i le lanta alonga finau tele ma le aua le te patasi i ai e lua se fulu ma le lua i le se fulu ma le valu a te patasi. O le amawai foi o le tātou Paul Kalame nisi o whasalonga whapisi nisi o na toi taliu mai elea a wale vaenga muli o le tātou Paul Kalame o le Itlau Taaloga. Puipuinga o afianga o le pesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamaia no whanga uma e tautu ufua mana no whai namu. Whaamamala a pisi mau tauta i ta whawhale. O na o le nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pauta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua whaamamā vaianga uma nei. Ina ia tau fi ai le pepesi o le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā rulu e whaatasi. Mo se sā mua maroloina. Mo nisi whaamatalanga. Whaapso tai mtanga ruenga le soifua maroloina. Telefoni ono varutasi o. O se se lau pil telefoni, o e mai tau ni whalau i loa tau whaasese, ma le sao i au nanga tau sotai. Ao aluma motusia le ola o lau digital TV i lau no whanga, o e wa aia se i le tau totongi o lau mita ele tise. O e sila fia o le ofisa o pule whaatonu e whato ai e mta au whaapea, na tu te soso ani i sang whaasea e whaasanga i au nanga nei, sota inga, whaasala launga, ele tise, whaapea mapusa meli. Mo le silofia e mwhai ona whao o mai lau whaasea i le ofisa e au noma se tongi. Vili mai le numera, tolu o lua valu lua, po le numera vili fua, o le valu se lau, ono, valu fitu, pe e-maili mai foi, regulatory@regulator.gov.ws. A e vala au mai, ma tute mo o mia pia sau tusi aloa ia, pe a mai on whaatala noa ina lau mta upu. Aile yo o mai lau whaasea i le ofisa o vaenga nei e te tau lava ona e whaatino ina. Tasi, so tai mo mora company o lo e whaunga ina na au nanga i lau whaafita uli. E te tau na lua tau mwheswa lau pulen po ia lau whaafita uli. A whai e le whaamalia ina lau mta upu o na whao so tai mai lea o le ofisa le pule whaatonu. Lua, a mātou tauli maina lau whaasea, le a mātou lafo lau tusi o wheesesea inga, e company o lo e whaunga ina na au nanga, ma talo sanga whamtalanga talpea ngai mai tu ume lua, no la mātou suesuenga. A maea, o na mātou whautua atu leis whai unga, e whaavai lunga mori mau, ma whamtalanga na mātou ilo ina. E tusa lea, ma whai ngā whaavai mta iala, mo whaasea, ma wheesesea inga. O le whai unga e puri whaatonu, e whai aled au wala pitosile o na le whai tu au. Ma tau sisi i le tūla whono. O mai tātou tala noa! Mo nisi whamtalanga, Paul whaila ino sau whaasea, bala au me numera, tolu o lua, balu lua, Paul numera vilifua, balu selau, ono, balu fitu. Pe e-mail mai foi i regulatory@regulator.gov.ws.
Whakasikir suka ngā whamuri. Ki vorkau. Whakalanoa. I lau al tula funu o whainga whaatau vanga o whaatau wa inga ma le puipuinga o tangata e whaonga ina o loa ma au ranga lua whisfuruon. E te tau I whai o loa o na whai loa pe tu sia tau o loa. I lunga o loa po lunga o whata o lo te winai o loa. Oi, sa o Ati, se mele maskali siki ngā whamuri. E te tau I whai o loa o na tu wina atu le siti pe a tapa e tangata whaatau. O nei li siti e te tau o na whaatulanga inai. Le aso na whai ele whaatau, au whainga o loa na whaatau, au whainga o le tupe na tutongi, I ngō o le whale o loa na whai ele whaatau. E wake popole. Lea. Ia, kapuang ala ia makakau ka kono. Mangkua meka kole siki wai loa. E, whai whalei. O risi whamtalanga whaafsota e maire matanga ruenga o pisinisi ala manuia maleipa I le leina vili fua lua whaatasi lua lima po o le lua o whaatasi. Taaloga. Taaloga with a Smile campaign is all about providing quality customer services across the public service. Driven by PSC's vision of public service excellence, the mission is to provide quality public services. Great customer service is what the public service is all about. It's simple, it's free, and it's a universal language everyone understands. It is human nature that when we are happy, we smile. And when we smile, we spread positive vibes. We create a happy and a safe space. This is the simple message of the campaign, that in whatever service we are providing, we are happy to serve the public. We value our people and our communities we serve. This is at the core of the public service values, service and respect. It is often said that when you answer the phone with a smile, the caller can hear it. And that is power of a smile. It starts from you and from me as individuals. Together, we can transform the way we serve, the way we think, and the way we work. Make a difference. Serve always with a taaloga and a smile. Be the change, taaloga with a smile. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me, this is my natural Sambo water. The taste of nature in a bottle. E siria marifits full pasene o tangata mariliu lalolangi a fua mai wha mai o ngaonga tōtonga e iai mai o fatu. Ka nesa, wha mai o ate ma fatu ngao mara mai suka. E tusa lea mara fasifu maritasi miliona tangata I tausanga taitasi. I Samoa lava ia, o wha mai o ngaonga o tōtonga ma fua anga o nei mariu fafua sei. Balus fu malima pasene o tangata matutua I Samoa ua maua ni tino puta. Ma o le afor faita wa whai o tangata mai resifu mara varuanga I le ono sifu mara fata usanga matutua. E whaingo o fia o na afia. O le tūlanga la matia o le soifua, e ono a afia I wha mai o ngaonga o tōtonga, e afua mai le uloro te paa, o le le tau mawhatatau. Tango fia o le apa maalosi ma le le whaanga yo ina o le tino, po le snap, o nei mea umai mafua mai whiriwhiringa tātou te whaia. E mawhaia no whaititia la afia I wha mai o ngaonga o tōtonga, pe a tātou whiriwhiri te tau. Tu ule te paa, tau mawhai mea ai pāleni, whaititia tau mawha ava maalosi, whaanga yo I le tino I tebi uma, mawha tāua seki masani I whare mai. Whaia mo oe. Whaia molo ainga. Change for life. Ele toi tali mai e o le tanto por kalame mai malolonga mfansan longa fa pisinisi o le vaenga fai o le tanto por kalame o le tula o Taaloga o le a e moli mawina le unga o le tambirisanga liki kirikiti Samoa o le te wila o le nei tausanga lua afe lua se fulman fa.
ua faamaeaina le taamilusaga kilikiti Samoa le like o le te wila o lenei tausaga le ana faatinoina i le malae o le ekalesia me tutisi i faleʻula i le vai aso atuana i atu le ana mo le mauina e le atunuu lenei taamilusaga sa mafai ona auai mai ai au mai salafai o Amerika faapea matumu nei na maua le feiloaʻiga o le tatou polokalame o le itulau o taaloga ma le sui o le komiti kilikiti Samoa manaia saunoa i le tulaga ua iai le taamilusaga ae maise ai le taufai finau uma o au taʻitasi e le gata ai o le tulaga maualuga ua iai nei le faatinoina o lenei faagatama o le atunuu o le tulaga le ua te lē le stepu po te lē la asaga i luma o sa fagasolo le motele salafai sa faapena ona fagasolo le afeaga sai pipi tusa ma le 2 tausaga o fagasolo penei pokalame ma tauatea pea faanautu sifia ia e le faiga malo se le fiafia lava kalesi ala tu pala ya mataufaina foi ia le aga pea taloga lea ia e fiafia ina ia tutua ma matou failagi mafuaga la lea fai ai lo tumone e fa si fia io fatta male ne so si le lauri ale mane ko ia pe fatta mana ia ai mese futura pone o ia la sitana ina wa fai mai tumone o te le ia la sitana le fama mateo na ia sa tasi aso tausanga sa matela o fatto la fai ia una lete ona tele ma so tau mau la pela o lua o la fioanga o fato la manga tupua ia male usiula ila sa olesi vai ia mo ma o tamata o sale ai o tamata ia le o tamata olesi na sanga polisi tanga le o telela ba ia ina o ia tu langa fa o rela o fa uno mai au mai se o State America ia ma au mai tu le terminate molta usang fo ia ma au mai New Zealand Wellington ia piona o mo fa uno mai ia taru sia tato o le fia na tu sanga la lofa maleang le leo le tua e pese taria tu le melanga fa lo vatu fa sirit pa o le tulanga sa ia sa lua ta longa tu sanga o le sinafua sa matu ta na fai sa fai ta sanga o le tua ya ma te wila e taila ya le lo ta o to sinafua e fua fi ya le wa tasia na o tulanga na ma fo le te wila ato no ya no fo se tem ia na te fa lua foi lai o le fua male te wila ia fua le ni fa toni ma fa pena na ta ua le susunga ia mapusoa o le fofonga le asosi kilikiti o lo ta oto nisi o vala aulia mai atunu e mamao ai mai se lava i tutuila o lo vala aulia mai ai au o lo i tutonu o le taamilusaga lenei sa faatinoina ia malanga atu i le moto sasae aua lava le faatinoina o le isi taamilusaga kilikiti o lo faatautai ai le la tunuu o lo iai foi se tō whamamao a se whautanga loloto fo ia le asosi ma le komiti whaafoe o le nei whaangatama ia o antu i tua o a onga le nei taamilusaga ia whaapena lava o na whaawau pea le sila fia ma le iloa o alo ma whanau o Samoa le tā ua ma le oa o le nei taaloga o le sa matou faatasi ma le presidente ia la soskiti Samoa tila o le sunga le ia fauseu ia o ia le presidente a ona meta o talonga Samoa ia le sa failan saunoanga e mana e fa o vatu lua tu tom ia mal champini mal tulua ia mole tabisanga tula ia mole tabsang fo le fa na fa mo ia au me amri ia fo fai la to te va to au champini ma tulua ia mo Amerika mole tabsang fo ele ai se fai vai asa ma se mau ma e fatia fo i pe au lalanga ma pe au sou e ala i fa fita auli malu i tau e feanga i pe i totonu o taamilusaga taʻitasi e fa pena fo i se langona na ta ua le susunga i le fofonga o le asosi kilikiti o le atunuu e le i alo lava i le feanga i ai ma fa fita auli malu i tau sa feanga i ai ma le presidente fa pe le sosi e na sauno manino fo i mapusoa e le i mafai ona tino pe tau nuu le nei fa moe pe ana le ai ala tau lango sua mai company ma fa ala putonga ia o faafitau ni masania foi le lo faamasini o le tatoa naunau lava foi aua na naunau lava foi e tiga ona sauiga faamasini afe mai lea pe ona i faafitau ia me fai ana fora mea foi i luga le matua lalo ma le matofautuaga avese talonga nei talonga e faala faatimu e sisi frole foi la sao al famsin ia me na wa foi fa pele ai la wala ma tu na fa fitau li o
na tu lalo foi na família foi me lami tu tu dang la to pe foi na to posisi la tu le peno le ale yang ata foi pe ki se ya en ata le moto Samoa le malepu pe ya pe company e fa lo na na sponsor me ta sang ya pe ma ya to la tu ta sang fo yo tele ni sponsor ya po la to fo la lango ta to fa mo e fua lava i le tūlanga o le seleni ma e tangi fo i lima le whaantinoina o le taamilusanga o le te wila o le nei tausanga whampea fo i tausanga ua mawai ma na momoli e fo i ma le whaafutai a le komiti o le kirikiti Samoa i le mamalu o Samoa sa mawhai o le moli mawina le nei whaamoe moe tāua o le liki kirikiti Samoa o le nei tausanga lua whelua sefu wha tonu a fo la le tu fa po vanga tu ranga ta to ma vanga ya e mo foi pe o mo ana pe tu la foi pe tu la flat le lo le fai ma fo ta mo le presteni ma komit fa foi ma tu ti mo ti la tele nga fa te tiri o ma lava le ngate awa so ta to mo tu sala fai a pe foi awa tu mo nei ai me se awa tu pa ta le ya se me ma fai le komit ya na uto le afio mai matala mai au a mese tapo ina mara fanga wa ya tapo ina foi ai na to tama mala to ina so na pule mtu mo to mala ta ina time pa fonji pa a mese na foi ngano pa ia le tu pa fikai kele ya lo tu la ngo de kama mai pa wa ma to talo ya lo famia ina tu ya fiso swani lo to so fuata ala mese foi le ia tamu foi au afio anga mala ya familia foi le tato TV ya sungat pai foi tato TV ya nalo no pena on fa salon ya tu tato proclama ta fa fio la lang mai mo sila mai foi tato no e per ma to ya bawa to fama ya go fon sina ba tato fama mo per ma to tala ya mi ne va ta help o le unga o le nei taamilusanga liki o le kirikiti Samoa le te wila o le nei tausanga lua whelua sefulu ma le wha ua sola ai ma le au mai le afio anga o sili le tanifa o le vao ma le siampini o le taamilusanga liki o le te wila o le nei tausanga lua whelua sefulu ma le wha o le nau e mai mo mai le tātou polo kalame mo le nei vai aso o le itu lau o Taaloga moli le anganga o le whaftai tele mtanga luenga o le soifua maloloina o le langolango au tu o le tātou polo kalame ai manatua tuli tau mai le vai aso fou mo se isi whao poponga ai mo le te minei tō wha soifua. The big thing, Sept is